NBI clearance, passport. For a higher position, please bring diploma, PRC ID, NBI, and passport. Beware of illegal recruiters. Scheduled for special recruitment activities, March 27 and 28, 2019. Peso Office, Municipal Lobby, Nabwa, Camarines Sur, March 29 and April 1, 2019. Peso Office, Municipal Hall, Baao, Camarines Sur, April 2 and 3, 2019. Peso Office, Municipal Hall, Pulangi, Albay, April 4 and 5, 2019. Peso Office, Iriga City Hall, Iriga City, Camarines Sur. Likas sa ating mga Pilipino ang mangarap at manalangin. Walang kagawad ilbang. bayaran na tayo. Birthday ni kagawad Tingnan sana tayo sa pagboto sa at kung tutuusin, Domingo. ang bawat boto ay pangarap na bumuti ng buhay. Ang bawat boto ay dalangin na sana'y magkaroon tayo ng mga leader na tapat, may kakayahan at may kahihiyan. Di ba't sila ang tutularan ng ating mga anak? Paghandaan natin ang darating na eleksyon. Mag-volunteer sa PPCRV para sa malinis, maayos at mapayapang halalan. Ito'y servisyo sa bayan, walang kabayaran. Sa PPCRV, ang bawat boto ay pangarap. Public service message from PPCRV and this station. Moore and Sons Trading and Industries Incorporated at Highway 1, San Roque, Iriga City, dealer of hardware, painting, electrical, and family tools. Visit their annex store, Moore Bus Terminal, San Roque, Iriga City, dealer of all kinds of Euro tiles, Manila, Tanzan, and Manila ceramic tiles, Euro tiles, wood parquet, concrete pavers, China granite tiles, and slabs, water closets, lavatories, bathtubs, plumbing accessories, kitchen organizers, water heaters, PVC bathroom doors, wooden and flower doors, molded doors, kitchen cabinet doors, glass box, ceramic balusters, marble balusters, baseboards, and all kinds of electrical products. You can also visit their doors and chandeliers showroom at the website San Roque Iriga City, Moore and Sons Trading and Industries Incorporated. For particulars, please visit or call 299-2547 or 299-5726. Moore and Sons Trading and Industries Incorporated. Wholesaler and retailer. Moore and Sons Trading and Industries Incorporated, where your future belongs. Niña or Pon Natural. Public Service Lady. Tataktuko. Taga-Irigadi. Certified Bicolano. Isay pagkita. Mayo ng iba. Wala ng iba. CIS Party List para sa mga inapi. 101 sa balota. CIS Party List. Yan ang ating dapat gawin. Sino pang aasahan? Sino ba ang magpupulong? Di ba tayo lang? CIS. Political Advertisement Before at CIS Unit B34, Surgeon de Sierra Avenue, Barangay South Triangle, Quezon. Ang pinagaenog sa ringkunada. Buod dito sa likod mo niyan, minaanduyog sa paganamamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga baneta, patas. Sa impormasyon, public service, enok ka, malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPO Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member of the Sana Broadcaster ng Pilipinas. RPN DCKI
the first radio station in Rinconada and in the city of Iriga. 50 years of humble service to the community. RBN DSKI Radyo Ronda 1332 kHz, an active member of the KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Exact time, Philippine Standard Time, 35 minutes right after the hour of 9 in the morning. And that time check is brought to you by Mr. and Mrs. Dan and Selvi Espares. Ako, Bikol Party List, Lusanya Electrical Supply, owned and managed by Engineer Menelayo Lusanya. Honorable Ruben Aguila, aspirant Municipal Councilor Batu, Camarines Sur. Attorney Fernando D. Simbulan, aspirant Mayor Nabua Camsur. Gerwin Bonnevie, aspirant City Councilor Iriga City. CIS Party List of Madam Nina Taduran. Honorable Emmanuel Nanocoiti Alcalor Jr., aspirant City Mayor Iriga City. Honorable Orlando Palmes Pentecostes Jr., aspirant Municipal Councilor Nabua Camsur, and ang Provinciano Party List. Bikol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga barena. Bikol Connection. Mga reports ng RBN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko, yan kamo sa tabayan. Bikol Connection. Diyos maray na aga mga tukang and welcome sa satoy pong Bikol Connection radio program na digit po sa RPN DCKI. Kami po mairibanan, kita mairibanan, abot ng 11 o'clock. Ni na pagkaaga, ini po sa itong mga Bikol Connection. Ini po si Karondang Joey Abanalin. Good morning, partner. Good morning, partner. Ako man po ang sa inyong Karondang Don Hugo. Nagpapabot po rin. Good morning. Good morning, Bicol. Good morning, Juan Camsur. Good morning, Rinconada. Welcome po mga tugang sa samuyang pang-biyernes na edisyon kana programang Bikol Connection. On the technical side, sa studio, our chief technician, Sir Tony Aguilar, with Rodel Cesar sa information. Naman po sa samuyang transmitter, yaon man si Engineer Jameson Oco, with Tony Saison sa information. Ang tabayaran po nito ang samuyang programa. Mag-imbitar sa saido na magiribanan kita poon ngunyan alas 9:30, sundong alas 11 ng pagkaaga. Lunes hanggang Biyernes. Digdi lang po sa saindong maugmang kairiba, RPN DSKI Radyo Ronda Iriga. Good morning, my dear partner, Joey Habana Lim. Thank you so much, partner, and happy birthday man kay Kagawad Ilma Dilima Gaspi, kan Barangay San Agustin, Iriga City. Masilibit kayo sa iyong kumpleanyo, pero Sunday, sa iyong... Actualmente, birthday niya ngunyan, kaya March 29, happy birthday to Honorable Barangay Kagawad Ilma Dilima Gaspi, sa Ros Pag-iriba niya to digdi sa Radyo Ronda Iriga. Alagad ang celebration niya, partner, kung todo kunyan na yan, that is Bon Voyage sa kunyan niya. Sunday daw, linggo. Foreign trip na naman siya sa Malaysia. Sa Sunday and celebration ka. Good morning, Mami Elma. And sa kapos pong iguanin kompleanyo ngunyan na pinaka-importanting aldaw sa satuyang mga aspirante sa mga lokal na posisyon ngunyan na nagdadanganan na Mayo 13, 2019 eleksyon, pagsikat, pagpuon kan kampanya sa lokal na mga kandidato ngunyan na aldaw nin Biyernes. Partner, aram ko ika naglibot-libot ka na. Ako man kasubagong amay na pagkaaga, ika naka-interview ka pa ng mga aspirante. Ano sa pagmati mo, partner, and ambience, and mga kamugtakan ngunyan sa bida politika sa Rinconada area? Giling-giling ko, partner, na magiging matuninong man ang karampanyahan kan mga lokal na kandidato digdi sa Rinconada area. Igbubuklat sa naman nila mga plataforma di gobyerno nila, mga programa, mga plano, nagigibong kung yung kasusundan manggana. Pero sa obserbasyon kayo sa tuyang mga kababayan, sa mga aktibidades sa politikal na pinag-agigibo, nahihiling na karo landslide ang Team 1 Camsur ta kasubang bilang sa Banmaan kan Bato. Aros sa
11,000 na mga kababaihan nag-atindir. Kan International Women's Day International Women's celebration. Day Kan sarong celebration. grupo, kan kababaihan, partner. Malata, si Teacher Diosal po ito, no? Aspirante sa pagka-representante, congresswoman sa House of Representatives sa Rinconada. Iyon na pinaka-mayor na bisita. Napiling bisita. Napiling bisita. Wow. And malataan kalapi. Kalipi. Itong kalipi. Kalipunan ng Liping Pilipinas. Yan. Ng Liping Pilipinas. Lorog mo na marami sa naging mensahe ni Teacher Diosal para sa inda na makatabang kuning kaso si Teacher Diosal tawan na rin dakulang mandato. Yun. Ang programa niya sa mga kababaihan na makaangat ang sa idang pagkabuhayan, masustinran ang sa idang mga ikuhan. Di itong kababaihan na almost 11,000, sigurado na tulos na 11,000 votes na. Kaya nga, yung Bikol Connection sa Bato, landslide na tulos ngayon, pigihiling-hiling ang kapangganan ng Team 1 Kamsur. Sa dinig ka, amuman, itong Women's Club Organization, nag-attended naman almost 4,000. 4,000 o more than pangani. More than 4,000. Pero ito kaya mga opisyalis lang ito, mga opisyalis nagkakapirang members na bakong sa invitation nila kabos ng mga members ng women's. Pero ang mga nakapag-attender kaya mga 20 lang kada barangay or kuhan, kaya araw lang ito ka dikit sila kapag-attender. Kasi nan iba, pero may mga personal na kalakawan mga kaya rin naka-attender. Pero siguro sa informasyon sa kuya ni Mami Juan, ni dating First Lady kan Iriga, si Ma'am Madeleine Blanche Tusok Alpilor, aabuton man sa 8,000 man ang mga miyembros ng Siyudad Kadiriga. Yan, papahiling lang na talagang suportado ninda ang mga kandidato ng Team 1 Kamsur. Sa City, si Nono Alpilor. Na-interview mo ba, Ti? Na-interview mo si Nadamukon gayud tabi partner na talagang sa iyang inot nagigibon sa first day of election campaign nila. Ini paglibot yan sa mga merkado. Oni anapot ko sa imong partner, ano pwede na kitang maghapod digdi sa mga kandidato, halimbawa aspirante para mayor, pwede ka na silang adresan na mayor, araw kayan ta, campaign period naman. Aspirante, pwede naman ta. Aspirante para kagawad na. Pwede naman kayo adresan yan. Para mo, kita kaya mga dati, aspirant ginuunyan ta. Pero ganyan, halimbawa, maski challenger lang, bako man incumbent, pero kandidato, pwede ka nang adresan sa konsyal or vice mayor or mayor. Dahil naman merong maraot dyan, human ang pinaglutsaran ng posisyon. Okay. So, partner, magayon din nakalap mong informasyon, pero kunyan-kunyan, antes kayan, pakumusta mo muna ang mga viewers. Good morning. Yahonan sa kuyang mga FB friends, sa kuyang personal account. By the way, antabayanan man po nito ang programang Bikol Connection sa samuya pong RPNDCKI Iriga Facebook page. Likewise, we are also live via YouTube. Just type on RPN or Radio Philippines Network. Makukuha na po nindot dyan ang RPNDCKI. And then, hindi sa personal account ko, yung natulos ang mga parantabay na partner. Hindi nga ni sa studio, ang sa to yung one of the avid listeners sa programang Bikol Pulso Publiko, tapos Bikol Connection. Yan, Yan, si Mr. Pretty Boy Villa Gomez. Ayan, one of our avid listeners and tagahanga. Hinahangaan na kita kani phone sa programa ni basta sa phone kan programa ka na local na programa ta abot na nga ako hanggang banggi ang phone na programa ta si SM Melvin sa Ronda Rinconada, and then Pulso Publiko, and then yaw na Bikol Connection, sunod sa tuya ang salud asin kabuhayan ni Marbaroga. Sa totoo lang si Mr. Pretty Boy Villa Gomez, pamangkin siya kan saro sa kandidato sa pagkakagawad sa Siyudad Iriga si Tata Pino Villa Gomez. Sabi ko nga ni si Tata Pino, kumpara niya ako, pirmi man kaming nag-i-implement. Ay sabi, dahil kunyan, gurang na.
Dahil inapot ko nga dyan, niya ako si Tata Pinoy, mabaskugon pa kang nga rin ngayon, isa ka, madali pa kang ngayon dulokon, madali Pero sabi ba yun. sabi ba kan di ba mga pag-iribata, kurang na nga yan, basta kurang na, dahil na. Dahil mo, sabi nga ni Mayor Frank Bernaldez, aanon mo man ngaya ang hubin. Kung maluyaman ngayaan na mga programa, ideya, daw ngayon ka na kurang na. Hubin pa nga ni, pilay na may arthritis, Oo. may arthritis man. Ikaw nga ba mga hubin talaga na Aanin mo pa, may actually, arthritis naman. actually, si Mayor Frank, kaya 80 years old na siya. Dahil naman yan pwedeng ila, sabi nga sa Tagalog. Anyway, kumusta ko muna, Cousin Richie Florendo, good morning. And then kay Father Doug Trajano, ang sa tuyang classmate na yaon sa Guam, sa parish priest sa Guam. Sabi niya, unta man, Father. And then sa cousin ko man dyan sa Canada, kay Edward Ramos. And then kay Sir Joseph Gavina also is watching. And then to my cousin also down there at Canada, Ate Pines Toldames Alcantara Ramos, how are you? And then sa Amerika man, nagantabay si cousin ko man, Ate Laila Almasan Esparas, and kay friend ko, sa sister-in-law niya, na sabi niya, good morning, Papa Don. Kumusta? First day kampanya siton. Okay man po. And on high spirit, and team 1 nagwa ni cousin mo, ni Mayor Person Bulan. And then kay paring Nogi, Jimmy Espares also is watching. Sabi ni cousin Laila, hello, Papa Don. Kumusta na lang ngamin siton? So, garo namin miss ninda. Almost 2 weeks pa lang sila nag-migrate sa States pa din. Pero nami-miss din ang bahay ang nabwa. Ganun talaga ang buhay, mga cousins. Dahil ka mong magiginipot naka-migrate na kamo dyan. Anyway, sabi nga, just pray. And sana ma-overcome nindo ang sabi kaya na homesick. Anyway, kay mo man ang pamilya mo dyan. And kukunyan lang nito, maninibago ka mo. Actualmente sa klima and at the same time sa lugar na napakagayon dyan. It is everybody's dream to be there in the United States. Good morning, good morning. Diyan sa And ano pa? nag-aantabay ang junior ni Mayor Fer, si Fernando Jr. Virgie Simbulan, my idol. Ano siya? Future Mayor? Dahil balag sa politika yan, kunyan yan, negosyante, entrepreneur siya, nakula ang negosyo niya sa Napa. Siya ang nagmana sa sayang lolo, kay Tata Payel. Good morning pa lang kay Tata Payel. And sa kapos na nagkantabay kay Ma'am Dote Barret Amansi, ang Chief Political Affairs Officer kan District Office ni Konsal. Si ano ba si Honorable Vice Mayor Marisa Belitario, nagwawatching sa opisina niyan sa iyang agong si Paniko, ang kumpare kong agong na guwapo ni Vice Mayor Marisa, si Pading Anthony How. O nagwawatching man sa DILG Labua, si Liga President Honorable Marvic Ardo Magsam. Sabi man siya ang Liga President ng Association sa Barangay Kapitbahay na po. Nagkawatching, nagkakaway-kaway. And of course, sa DILG pala siya, DILG. sa agong kan cousin ko partner na tugang ninda ni Sir Dan and Selvi Espares na sponsor na sa programa kay Sir Jesse Espares. Boss Jesse, di ako pwedeng malingaw sa imo. Ika ang idol ko. Idol! And of course, gabos na lang na naka-watching sa samuyang programa kay Sir Julie Sistoso dyan sa Los Angeles, California, USA. Madali nang tumugpa ang Agila kan San Vicente Ubon. Digdi sa Napua, sa Bicol, sa Pilipinas on April 25. Sa panalingawan niya itong naka-watching mo niyan, daw. Naka-watching mo ba kasi sa district office ni Congressman Sal Fortuno and si Teacher Sal Fortuno, good morning. Na sa magiging representante sa House of Representatives, Teacher Sal Fortuno, nag-watching mo. And sabi ni Father Dan, kumusta niya sa inaanak niya na si Sir Anthony Howe. Yan kaya ang inaanak niya sa kasal. Niya sa kasal. Ang body kaya pwede ba kang bagang maging ninong? Arap sa imo, pero may kang kinakuko ang ninong Joey. Ay, kumusta naman daw sa imong inaanak na kumpadre ko? Si Mon. Mon, good morning Mon.
Ayan, nagpapaaram na itong Salamat, nagbisita sa salamat, studio. kay Pretty Boy, Mr. Pretty Boy Villagomez. Villagomez. Thank you so much for dropping by and for, For your, ano nga po kita, itong darularan yung puto. yeah, for your token of gratitude. Anyway, mga tugang, sabi na nga ni Mingon yan, daw na po kan pagpuon kan kampanya sa lokal na mga posisyon kan mga kandidato. Bali po, ang campaigning mo niyan is you will be hearing both national candidates, araw kan senador, araw kan mga party list, and then ini pong poon sa gobernador, vice-gobernador, board members, and then local position, city and municipal mayors, vice mayors, and then kagawads. So yan na po mga tugang sa tuyang sa tuya pong pagpuon na kan sa tuyang kampanyahan, partner Joey. And talagang Salamat, Kendi. Good morning, Kendi. Yung nasuporta sa tuya, tutok lang kita kung paano na kita mas lalong magwapo. pangyayari. Sabi nga ni Kayan, personal hygiene and grooming. Yes. Pag nagpo-programa, pero may kitang dapat kisi-kisi. And of course, mga tugang, sabi mi na nga ni Digdi, kami po nagtutubod na ang karampanyahan ngunyan magiging magayon, magiging objektibo, or sinasabi tang magiging objective on the purpose of election in the manner of observing proper decorum. Sabi nga ni Kayan mga tugang, ito pong pangangampanya base sa plataforma, bakong maging subjective or mag-atake personal sa indang mga kalaban sa posisyon. Pagsiring kayan, garo dahil nag-level up ang politika. Pero kung magbase kita sa mga kaplanuhan, magbase sa mga propaganda, mapadapit sa mga proyektong gustong i-implementar in kaso matawanan ng mandato, mas magayon yan, partner, tangaring natatawanan ng choices ang sa tuyang mga constituenting mga voters or electorado. Para mo, hanga ako naman sa mga kandidato mo niya na nahiling ko agad bendisyon sa simbahan. Halos ka Guzman, partner, so mga Katoliko, Roman Catholic candidate, alam mo kaya may mga Christians kitang kandidato. May kanya-kanya man. May iba kitang mga sects ng mga kandidato. Gabos sigurado ko, gabos siya nag-agad ng bendisyon sa hindi mga tinutuguran na kagurangan. Saka, isipon mo si Congressman Salvi Portono, nagkatindir sa misa dito sa Iriga. Kaya todo suporta kaya siya talaga. As mayroon kayo ko yan. Patapuson niya siya sa termino dahil siya nag-aspirar sa anong mga posisyon. Ang sa iyang gibong mo niyan, alam mo kung ano ang posisyon niya. Siya ang campaign manager kan sa iyang nagong. Yan. Sergio Salportono. Siya ang gabos. Kulang na lang iyon magkabit kang tarpaulin. Siya ang nagdi-dispatch maging kan mga lulungan ng mga sound tracking. Sa iyo tapos siya, alam mo, napaka-hands-on, napaka-supportive sa tuyang kongresista pag-abot sa iyang agom na si Teacher Joe. Kaya nga si na in return, naging Diyos, tayo napot niya sa mga tugang tang mga indigenous people. Kasi nakakabisto ngayon sa pusa ko, sa agong ko, ng mga kandidatong congresswoman sa Canada. Maribay siya ko. Nagkansap ka. Congressman, saan? Ang pangalan ko ngayon agong mo, si Yusal. Congresswoman Yusal. Kaya naging Yusal. So, mas napakarahay. And then, naging teacher Joe, mga tugang ninulit teacher sa 42 years sa public school. Hasta sa nagretiro bilang supervisor. So, eksperyensyado sa pagsiservisyo publiko, humilde, sagkod, magayon, as in kisi-kisi. Alam mo, kasubang tinahiling ko si Congresswoman Joe Portuno.
excuse me partner, nasa medyo Okay lang. kamay nakaramdam. Your excuse. Very blooming siya. Talagang ugmaon siya, and at the same time, si Congressman kaya kasugma pala, nag-abot pa lang gikan sa Manila sa mga meetings. And ugmaon siya na pagpukon kang kampanya ngunyan, yaon sa iyang kataid at sa iyang mahal na esposo. So iba ba ka, nagkakang motorcade man? Ang iba, motorcade, kanya-kanyang strategy. Diyan da sa ibong na partido, kalaban kan Team 1 Kamsur. Pero sa sarong lugar dito sa Kamsur, Ginibo. Pero duman man sila nagsikat kan sa indang kampanya sa sarong banwaan dito sa Kamsur. Alagad ang Team 1 Kamsur, mga tugang garo, tinawan ni Gobernador Mitch Villafuerte nin otonomiya ang lambang kandidato niya sa Interong Camarines Sur na magkanya-kanyang initial offer kan sa indang campaign per town or lambang banwaan. So, pero alos para sa activity. Ang activity kan Team 1 Kamsur, magsimba, naman sa mga Romano-Katolikong mga kandidato, and then paglawas sa simbahan, mapasiring sa poblasyon area para makipag-abrasa, magpabisto formalmente na sinda mga aspirante as in kandidato ngunyan sa lokal na eleksyon. Hindi mo lang nagkaroon mga yang dyan sa bigagyan kan Team 1 Kamsur sa Iriga, itong merkado publiko, hindi rin datong lililibot mo niyan kang grupo ni... Iyo, ninulit garo ka ng monitor kita nina, sagutan mga parantabay na kaya, makupusugunan mga radyo ninyo dyan sa merkado publiko kan syudad ni Iriga. Good morning po pala sa mga nag-aantabay sa Samuya. Salamat po and nakulang apresiasyon po kan Samuyang magpartner ni karon ng Joey and Don na nag-aantabay kamo sa Samuyang Bikol Connection program. So aabutol kamo kan mga aspirante bako man lang ang Team 1 Kamsur siguro maski garoan sa indang kalaban man sa posisyon ano man ang nasiring kayan man ang mga aktibidades. Anyway, parte po yan kan kampanya na mabistuhan lalo na kan mga elektorado or kan mga mataunin mandato ngunya na nagdadangadang na Mayo 3 sa election partner. Totoo yan. Pero magsunod bang ginagawa kita sa election law? Yes, and of course, Sa mga pagpadako, bida mo mga niyan, tarpaulin. ang bida mo niyan partner, aram mo kung mga sirisay, ang Comelec. Ang pumilik ang pinaka-boss. Ayan ang panahon. Pinakamakapangyarihan mo. Makapangyarihan. Sigaan mga lodi, pet malungon yan. Alam ko sila kahanda man daw ang pumilik. Ayun lang. Kaya kung pwede sa mga pag-iriba, karon ng Rocky, karon ng Philip, karon ng Mar, Baroga, kung igwa ka mo nin, makapasiring ka mo sa Comelec offices para makuhanan tanin entrevista ang mga Comelec election officers. Aram mo, may mga nagpapayular pa akong girarekan na Igwa. Aram mo, election law. aram mo partner, nakaulay ko kasugod maan saro sa aspirante. Dahil ko na lang banggito ng posisyon. Sabi sa kuya, ako ngayon, maski din ako mga kampanya sa social media, ako ngayon, kinakampanya na kang kalaban ko. Yung ani. Mga tugang, ipinagpropose. Yan, yaon na tulos. Ayan. Si Philip. Si Rocky. Ipinag-post, partner, itong mga tarpaulin yan, sumuot oversize. Kaya nangangapudan, maski si Presidente Digo, pinangapudan na. Pangyayari niya ako yun. Alat, papadakot niya to yan. Pero uyang mo muna ang aksyon, di kan sa luwas. Bikol Connection Report. Nasa linya mo niyan si Karondang Rapi Bayubo. Good morning. Please come in. Aha.
Pading Rocky, gabos palang letter A, nagpuon man sila sa letter A, ang kapinunan kan barangay, Antipolo Old and Antipolo Young. Dua-dua kaya yan, dua-dua. Oo. Oo, pagkakaaga, house to house, and then pangimbitar na para sa atya na banggi, mag-attender sa indang meeting, di avance or meeting, leaders meeting. Ya, dahil mo makaulay ang aspirante para alkalde kan Timuan Kamsur Nabwa, si Mayor Fersin Bulan, dahil tama kuhanan ng mensahe mo niyan. Oo. Pwede Rocky, pakidescribe daw, ano ang sulot ninda, igwa na sindanin uniforme, igwa sindanin chaleco, or casual na mga balo lang na sulot ninda pangunya. Color white, mayo pa sindanin, mga kandidato kaya bagay, igwa yan yung mga uniforme, may mga chaleco yan, kung minsan may mga jacket, ano ipinananaunin katabi karon ng Rocky sa mga dinudumanan ninda sa house to house. Igwayanin mga t-shirt or igwanin kopya, igwanin mga pamphlet or flyers, tabi? Oo. Ayan. So, kairi ba ka dyan? Kairi ba ka? Yaong ka? So, ano ang namamatian mo? Ano ang naobserbaran mo sa mga tao karon ng Rocky? Oh. Grabe ka. Napaka-bias mo man. Anyway, ayan ang observation mo, kaya hinapunta ka lang Kaya, totoo man yan pati. And, yan, mairiba-iba ka na dyan maghapon? Wow! Kayo ba kan speaker bureau? Ako ang pigiling-hiling kong Lucky Charms kang grupo dyan kan gwapo, team gwapo sa nabuha. Si Rocky Bayugo. Rocky Bayugo. Oni ang advice mi sa imong duwa ng mga partner ko. Pag nasa Kamurawayan ka, rumdumon mo man kami. Yan. Yan ang primerong tugon. Yan ang tugon mo sa imo. Primerong tugon. Nagtatanag ingirit ka. Pero habo mo nga tanganita na papangirit ka. Dahil pa man nilabot. Ay, grabe ka. Dahil pa nilabot ang Kamurawayan. So, sisay ang mga aspirant na hiling mo dyan, so kumpletong linyada, yaon ang mayor, vice mayor, sagot ang 8 kagawad, yaon. Banga-banga. Apat na konsyal din sa iya. Kaya bali 10, tag 5-5. Tapos maribay na naman. Araw kaya ng mga technique pala. No, really pastoral. Lucas Hernandez. Manol Lozon. Saro pa? Yan ang 4 niya. Dahil natumo mo yan, may marireceive ka kiparing doon. Premio. Ako si Decherno or si Gugmit, pangyayari. Dahil mo, nagpasubuhod kita ni Rocky. Tamahasa na naman Baka yan. ako si Vice Mayor Marisa Military ha. Baka pwede na makaulay karon ng Rocky.
Oh, Ay, yung labang kaya pala na, no? na pangyayari ka, puro ako niya. Puro dahil negative. Onin na lang. Magkuha ka rin ma-interview mo dyan ng mga constituents or Constituents na lang. Sige, interview ta. Balik ka. Bakit na mahanap buhay lang kita? Mahanap buhay man pati kami, pati. Ayan. Pangyayari. Bikol Connection Report. Mabalik po mga tugang sa tuyang programang Bikol Connection. Makalihis lang po sa may pagpapabisto as nagkakapirang hanap buhay, partner. Okay. RBN Radio Philippines Network. Radyo Honda. DCKI Iliga. Member at isa ng mga broadcasting ng Pilipinas. Miyembro po kami sa kapisanan ng mga broadcast Pilipinas. Ang oras mi po sa RPN DCKI alas 15 ninagan. Oras nga na doon sa tuya po. Kasi tuya nga mga time check sponsor. Nindadan in Salvi Paris. Kana Bikol Party List. Kana Lucena Electrical Supply. Ni Honorable Robin Aguila. Si rin po ni Attorney Persimbulan. And ni Kerwin Bolive. Si rin po ang CIS Party List. Sa pagi po ni Ninya Taduran, si Riman po atod ni Honorable Emmanuel Nonocoy Alpilor kan Iliga City. Atod man ni Mr. Orlando Pentecostes and kan Provinciano Party List sa pagi po ni Ma'am Dorothy Amanse. Sir man po ang Bicol Connection Program, pinapasalamatan ang samuyang mga sponsors kana programa, Honorable Vice Mayor Marisa Beletario Fao Canabua, Mr. and Mrs. Dino and Cherel Loares kan San Francisco, California, USA, asin ni Mr. and Mrs. Dan and Selby Espares kan San Diego, California, USA. Number 54. Number 54. Number 54 sa balota mo. Ang probinsyano, iba to. Ang probinsyano, party list. Probinsyano, ang probinsyano. Number 54, ang probinsyano, party list. Number 54, ang probinsyano. Number 54 sa balota mo. Ang probinsyano, iba po. Ang probinsyano, party list. Ang probinsyano. Number 54. Ang probinsyano, party list. Number 54. Ang probinsyano. Ang probinsyano, party list. Mura at kalidad ng salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision ang optika para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses at reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Gaisano Capital, Highway 1 sa Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Himpunan ay kalimang distrito. Ako servidor
magkada. Kabao ba ko buhi, syudad na ilig siya ate kanang pamala, ate marik kwadrante. Kukaling na magpagod sa pangalan mga ito, magkis-is ay ulang oras. Nakaipuan kaming malalakoman, ate marik kwadrante. Mukal ka rin tunada at kung mga programa para sa kamagulang, kahabilan LGBT, asin sa senior citizen kanyang tatabangan. Ate Marie, Baldozan ikaabos sa kapobrihan, asin kababaihan. Ate Marie, Baldog sa kwadrante, ate ganito na dalang mahirap o gandi, maraming makikigaw kagat kami, mga taga-rin tunada. Board member Ate Marie, Baldog sa kwadrante, Ate Marie, Baldog sa kwadrante, Ate Marie, Baldog sa kwadrante, Ate Marie, ganito na daw. Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night, every weekend, and summer swimming lessons for children and adults. Let's room for short time. Apartment, ladies, fitness freezer, and storage space for rent. Also great lot for sale at Uli 20 Memorial Park. For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. This is a song of someone very special. Teacher Joy, Teacher Joy, Teacher Joy for Dodo. Teacher Joy, Teacher Joy, Teacher Joy for Dodo. Now I want all of you to sing with me. Teacher Joy, Teacher Joy, Teacher Joy for Dodo. Yes. Teacher Joy, Teacher Joy, Teacher Joy for Dodo. Why is Teacher Joy special? Marhay na maestro. Teacher Joy, marhay na amiga. Teacher Joy, marhay na magura. Teacher Joy, marhay na esposa. Teacher Joy, Bye! Ano na naman? Ano na nga ni magboto sa Ako Bicol? Siyempre, siya na. Diretso ka na sa number 1 for 1 Ako Bicol. Ituman mo ang bilong na huwis itlog. Nya bay, sarap man sa lang igoboto ta sa party list? Iyo, sabaw siya na number 1 for 1 Ako Bicol. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Number 1 for 1 sa balota. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Yes, mga tugang, yan ang Ako Bicol party list. So, 1 for 1 po mga tugang sa balota ka na mga party list. By the way, saro lang po ang ibuboto niya to dyan. Ano? Bawal po ang duwa, bawal ang tulo, basta saro lang. Takol duwa po, halimbawa gusto kaya nindo Ako Bicol, gusto pa nindo ang saro. Dahil po pwede mananalin po yan sa inyong balot. Kaya po, kung saro lang ang konsunada nindo, kung Ako Bicol lang. Kung ang probinsyano lang. Basta saro lang po ang iboto nila. Pero sa senador, 12. Sa mga councilor, hindi sa Siyudad Calirica, 10 yan. Sa mga Banuaan, 8.
Yan, partner, ang kunyanta, pasiguro kita, partner. O yan, dahil po maghapon na nag-live ako, naka-live, pangyayari man ining mga caller ta. Hindi maghapon sa rong linya ko, karon ng Philip, yaon na sa linya mga tugang. Dahil ka maghapon, na naka-live on air kita, sutil ka. Mangyayari pa nini. Na mag-monitor nga ni, mag-monitor tabi. Ngayon, pwede, pasensya na, karo ko niyan kita. Sige na, Philip, go ahead na pa rin, Philip. Ilalahog na ka, bako ka man. Bako na karon ni Philip, naanggot kita. Bako man, itong sarong nag-aapon sa kuya, personal na barkada ta, nag-aapon. Dahil po, hindi mag-aapon sa 9-1. Kuya si Philip, good morning, karon lang Philip, go ahead. Salamat karon lang doon. Noon ako, upload na si karon lang doon. Dahil sarabay-sabay nag-upload sa duwa niyang cellphone. Si Saro naka-Facebook Live. Tapos si Dua. Yan pa. Sige, pang-upload. Anyway, ano magayon na barita dyan sa imo, karon lang Philip. Bakaw lang niya to si punong barangay, dami niya na barangay San Francisco, hindi sila kiriga. Oo. Para man na sa iyang mga programa. Hindi sa iyang barangay, ilang kakasibutan, niya na mga panahon. Good morning po, like po kita sa RPNC Gaya, or po si Karon Lagyo, isa ka si Karon Lagyo. Good morning, Kap. Kap, opo, ngunyan primerong aldaw ka na kampanya, eleksyon na campaign ka na mga lokal na kandidato. Arin po mga lugar din sa Barangay San Francisco ang designated poster area? Ano po mga designated poster areas po dyan sa Barangay San Francisco, Kap? Matagal kong isikuan kung alam na elect sa mga highway property na pinupunan pinag-consentan na kung kagsarili mga kalye na tubag-bulwag sa liit batangan. And sabi ko, barangay, sabi ko, barangay na document po. Gapos na kandidato po. Pwede po bugtak kan sa ilaman ng mga poster dyan sa barangay hall. Gapos na kandidato. Maray po. Kapitan Mark James, straight to the point. Pasilunlugo tabi ni, straight to the point kita. Bistado kang, siyempre, natural, supporters ka kana sarong grupo. Paano kung ang sarong grupo man dahil mong gayo sinusuportaran na open man magkabit ng mga campaign posters, designated posters area kan barangay nindo? Okay man, mayo man kamunin pinipili? Open for everyone po kami. Yan ang tama. And basta magsunod lang sa COMELEC guidelines, Opo. Ano nga kapitan po, pinagbabawal kan DILG o kan campaign rule siguro na dahil pwede magkampanya sa mga kandidato. Sa party mo po, ano masasabi mo kanil? May po kami katong mga regulations and pwede po kami sunod. Yun po. Sa party po nindo, trabaho lang ka para po sa mga pang-ipuan as in para sa indo pong transaksyon sa barangay lang po. Opo, pwede po kami busy. Pwede po barangay lang. Ano po naman, mag-deliver ng basic services at barangay. Opo, paano po yan? Ang iwawalat ka na eleksyon na basura na naman dahil sa mga papelitos, kung ano-ano mga basura na naman. Paano po ang pag-mantinir po ng kalinigan kaya? Barangay na po, ako kaya na maglinig? Siguro po, magiging disiplinado man po yung namin na mga concern na kandidato or sa barangay. Siyempre po, kung ano po yung mga mag-produce na basura, siguro po, responsibilidad naman po. Opo. Sa ngunyan po, anong pinagkakasibutan po kan opisina ni Punong Barangay Magtiminya? Tapos na lang po naman ng barangay SMT, dahil pa ako, bago po kami Women's Month celebration, pa-test po sa mga schools, sabi po kami po barangay. So we are hoping na kami po mag-participate
mga event sa po barangay po. Diyan po sa Barangay San Francisco po, magkakaroon nagpaparadakula ang populasyon po, tabi ano ka? Talagang hindi na po naiwasan na kakalkuhan ng gustong mag-start na lalo po sa population area, accessible naman po talaga sa amin. So, habang nagdadakil sa pagbumas, lalo na kanila basura, lalo naglulubo, pero okay lang po, ready man po kaming mag-serve sa ito po mga constituent po. Opo, Kap, may nag-text sa Moya, ano ba po ang street lights, pundido na ang bumbilya, kasi po kanian na pwedeng managot o mag-maintain ka mga street lights? Actually, kung po may hotline, pwede po nila i-report sa barangay hotline. Kasi masok na mong ben, daman po report sa electrician ko na mga pundido. Matumat po kami mga staff na file. So siguro ipaabot po nila baby. One time po kaya nangyari ganito. Ako po lang para report sa pundido sa mobilya. Pinag-check po na matumat dili sa switch. I see. Check po nila pag naka-switch po muna talaga mobilya. I-report po nila sa hotline. Kasi na dapat kan Kapitan Magdamangno na kinpundido ubuko na nakaupod sa street light naan o na barangay electrician ninyo o si say pa in charge kan. Actually po, sana na in charge na gagawa designate. Oo. Sakali kung hindi man po sinabihan na rin yung sumagawa designate, tapos di man po bilang si kaso, ipakot na po anak. Kaya pwede man pong mag-lecture mo pati hotline ka barangay. Sige, anong saran raw? 0908-9677-559. Okay. 24/7 po ating hotline number. Pwede po silang mag-report anytime kung ano man po mga concern po nila. So free wifi ninyo si Ton Cap, James, okay pa man? Nagpa-function pa man sa free wifi? Ano? Ongoing po, sige man po ang free wifi. How about sir, so implementation mo kan curfew, baka alas 12 na, agko pa mga kainan na nag-sitong gilid kito barangay hall mo, nag-Facebook. Ini-implementar pa po. Last week na rin po, nang po aming tarpaulin, madalas po po curfew. Mm-hmm. And, ano pong mga naka-duty pong kalot naman, alas 10 na pinakauli na po sa mga minor. Nagsusunod po kami sa 2 curfew hours. Ayaw baga dapat talagang sunodon. And si nagbabayolar pa ng gag, papaisiyon baga ang mga kakiging nga ni. Okay. Naputol. Balik ka karon ng Philip para sa extra ni Cap Mark James Temenia. Anyway, mga tugang magayon ang mga siring kaya na pinag-confirman ni Cap Temenia na apolitical. But sabi yun na impartiality on the part of the barangay officials. Na bawal man talaga. Anyway, antes makabalik si karon ng Philip, kumustahan ko lang ang mga nag-aantabay pa sa Facebook sa Sakuyang account. Diyan si Pretty Mitch, good morning sa inaanak ko na si Mark Clifford Saliente. Kumusta no? Siguro nasa destino din. And then si Sir Peter Alvarez Ibarreta also watching. Kay amigo kong Antonio Banyaga and kay Idol Willie Verdadero. And then kay Ate Lai Espares, sabi niya thanks doon. Kay Uncle Henry Palmes, good morning Uncle Henry. Napapalaban na sa imong pamangkin, si Honorable Municipal Councilor Don Palmes sa Pentecostes. Okay, good morning. And then, Inibang Saro, Paling Sagada, good morning, watching also. And Paling Elmer Estrado, nag-aantaway si Vincent Elmer mo. Vincent Elmer, good morning. Kaya Ma'am Marietta Almonte Tataro, good morning. Uya po, mga tugang, kinaray si Karanang Philip with Kapitan Mark James Temenia. Go ahead, Paling. Okay, Kap. Okay, Kap. Sige po. Okay, Kapitan, last parting words nyo po. Ngunyan, busy, primerong aldaw, karampanyahan sa barangay mo. Siguro, ako sa Dakulong Barangay ka, na San Francisco, kaya dadagsakon ka mga kandidato. Ano po advice mo sa mga constituentes? Okay.
Mhm. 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 Ah, at least aktibo ka mo sa itong barangay ninyo, Kapitan na Mark James. Ya, ono raw kap, ikaman ungaon ko, kung maraw nag-iirungog ka na mo sa itong barangay mo, sa estimate mo lang. Amo. Oo. Amo ton pambato na mong reporter si Kuya mo Philip talagang namin kiton susikot-sikoton sa kakuwaton dawa itong sari. Okay ton. Okay, sige. Ah, oo. Okay, karon ang Philip. Hmm. Bago ka naman minor, mayo ka ng Scorpio, si Manilangan medyo dapat ka man. Mm. Mm. Abang yayari, grabe man. Iba ang Scorpio mo, mas malupit. Talagang araw kaya ng agong maestra. Talagang mas mahigpit. Mm-hmm. O ano man si naging celebration mo nindo sa Women's Month ni Mariso. Tugma. Oo. Ayan, ang dapat. Pero pinapadumanan ko si Superintendent kan Iriga Division dahil mo man lamang na interview pero hapo sa iyo mo magpa-interview ano ka, skin disease, allergy sa iyo ay pangyayari. O sige na, nakulod kaming trabaho pa. O. Magi. Pangyayari ba? Ay, na naman ang gibo mo. Kaya talagang may kurve ka. O sige na, balik Philip. Karoon ng Philip. Thank you. Bikol Connection Report. Yan lang pa diyan na kay batang minaako kan kunyan niya. Biroon mo nag-istorya pa na siya may curfew man. Pero talaga maring dito aram. Biroon mo ang curfew na alas 6. Si Philip kaya gentleman na tao niya. Ay, saka, lalaki. Ako aram ko, ay nag-aantabay siya to si Paning Elmer na classmate niya ni Philip. Talagang mabuutol daw daayan si Paning Philip. Totoo yan. Talaga. Sana siya ang presidente kan one woman man advocacy sa nataon ako ika. Parehas kami. Okay. Ako aram ko presidente ako pare. Nagka-presidente ka man. Andres Bisaya Organization. Ay sa ano pala sa bato, ano si speech ka sa katong sarong miyembro kan sanggunian. Bako lang grupo ng kababaihan sa inyong binibilog pala diyan pinag-organize. Mabilog man sila katong grupo ng kalalakihan pero ang requirements dapat tatao ka maglaba. Ayan. Partner, unayan na mabiliban mo, nag-aantabay sa imong profesora, ay silim kaseryoso ha, Dr. Marieta Almonte Tataro. Ay, good morning. My professor. Sa English, professor din si ma'am. Alam mo yan na ma'am mo siya, pero ako, kung ano ko, kumari ko. Oo. Marayan si ma'am magturutot. Dahil mo aram. Yung member sa kana, member siya. Gabos aram kayo na instrumentong patugtugon. So, mag-organ yan, mag-gitarra yan, mag-kunyan, musician ba ganyan? Di nagbilog siya ng banda.
Sabi niya, go, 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 candidates. Pangyayari. Ano ma'am, sisiyan sa to yan na ano dapat na ano mga butang kaya sa to lang dapat isipon tang maray, adalan tang maray, grupo-grupo ta. Kung sisiyan ka. Pero ayan, alam mo yan, college professor yan, di mo yan, nagsisirvisyo yan sa gobyerno, di mo yan pwedeng kaputo ng sisiyan ko niya. Sa sarili niya lang yan. Pero nag-relax out ang kita pa niya. Sa pamangkin kong firewoman, Jess Ismares dyan sa nagpo-fire or is watching. Of course, kay Kagawad Erwin Ranya. Ayan, sa mula. Kagawad Ranya. Naman ini sa sarong kunyan, sarong partido man. And then sabi ni Mading Mayat, Almonte Tataro, very good pali. May tutugtugan kami. Igobnigs sa banda. Oh wow, congratulations banda ma'am. ka pala ni Gobnigs sa Kasim Presi, Bisaya, Tagumata, Balana, good morning. Sa inaanak ko, si Jay, Yawi, Rica Frente, also good morning. Si ma'am natataro, di pa nagpupupos ang Sa Amerika man ini pa din, presidente ni kansarong organisasyon ka na po inyo sa Amerika, si brother ko sa Sigsag, Billy Olaso, also is watching. And sabi ni Father Dan, kumusta kuno ka? Nira tatay and ay oo si Papay Rolly and si may tuning Trahano. Hello po dyan sa Kumam and dyan sa Cayman Island naubos na ang oras na sa kakagreeting kaya dyan simpulan ay kay Ma'am Rose Pinosa at dyan ano to? Anong bansa siya? Nawan baka wala sa ibang bansa and then kay kunyan ini si paring Sherwin Mata, Public Information Officer ni Gov Talyado dyan sa Cam Norte. Nag-antaway sa bayan pali. Pinayo ko lang dyan. Dahil kailangan mag-imbitar sa kuya at iniimbitaran mo lang si paring Boy Rita si paring Royal Sardico. Anyway, basti kami na yung marumluman, basta nagwawatching ka lang sa muya, happy na kami. Kay Tito Ernie Verdadero also is watching. Good morning. And kay Kong Sala, nag-antaway sa tuya niya. Good morning po. Idol. Tutoy. Fortuna, nagkawat siya. And Sir Tutoy, Engineer Fortuna also is watching. And sa kabos na lang na nakaantabay na yaon na sa mga inutan itong mga pangaran. Salamat po. Bueno, Barter, 31 minutos na mag-aagi ang alas 10. Yung pagkaaga, bang rekas na naman, 29 minutos na lang, antes ang alas 11. Pagtatapos ng sa tuyang programa until 11 o'clock, alagad, sabi ko na nga rin mga tugang magayon ang panahon para paglibot-libot ng mga aspirante. Sa lokal na posisyon, kasunod man na entrevista po man si Mayor Frank Bernaldez, katagod kan mga activities na gigibuhon niya na pagsigad kan kampanya sa lokal na posisyon. Ang Team 1 Kamsur pala na partner, sararuan style ng dangon yan sa pagpuon, nag-misa, nag-attender ng misa, and then nag-house to house, nagpasiring sa mga matatawang lugar, sa mga merkado publiko in population area. And then, sa pagkahapon at yan, magkakaigwa na sila na initial offering nila sa kampanya sa tribuna, yung sinasabing kampanya sa mga leaders meeting sa mga barangay. Anday ko lang aram ang mga bukales, ang mga board members, ano daw ang activity man, ano ang board members, ang kundigo, mix, kaya dapat libot man sila, makakapag-feed man sila. Textan mo daw si textmate mong mix, go mix, kung ano man ang ginagawa. Sa kampanya man kan sa ibong, sa Team Andaya, napag-araman niya ito, nayaon pala naman sa pili. Naramdaman mo partner si lugar kan pinangyarihan kan pagwawala ni Kong Andaya. Duman man gigibuhonan primerong sikat kan kampanya ninda pala sa Garo Sitio Kaurasan, barangay ano yan, Puri. Duman sa San Jose. Basta duman sa may pasiring sa airport mga tugang. Duman mo pala na ano. Duman man ang grupo nila. Anyway, sabi ta na nga ni Kian, good luck po sa inyo ka boss. Importante sa naman dyan, mabinsir rin doon publiko, ano? Parte kan ehersisyo politikal, parte kan demokrasya, magpili kita.
kanya-kanyang pagtubod iyan. So, halimbawa, ang Joe William Ascendon Hubig, man na tinutubudan na sinusuportaran, diretsos may man yan. Although, sabi nga ni Kayan na dapat man dahil kita pagka... Sa kanila dapat kita diktahan. Okay. Kung siya dapat ang... Of course, dapat lang. Sa diring buot lang. Pero bilib ako, partner, sa magpapamilya na sararo. Aram kaya ni mga tugang, importante ko yan, maski sa sarong lugar, maski... Kung gusto nitong makahurot ng proyekto, bako ka mo gano'ng kwitis na warak-warak. Dapat united you stand and united you fall. Ay, iba. Ang dapat kaya sa pamilya, tao ka mga G. That families praise together. Stay together. And kung dapat ka mga G, dapat ang mga G na naman. yung mga G sa ano. Dahil, alam mo kaya partner, hindi mo kayang mga... We're talking here, mag-ulayan nga ito partner, mapalapit sa mga elektorado na sa mga butante na mga style. Kung sa sarong pamilya na halimbawa perang butante sinda, ay ngayang maging safe kita, nganing gabus kita magkaigwanin access, maski sa gumana, pero nga banga ngaya kita. Alam ko rin do, sa base sa experience ko sa mga nananangog ko sa mga politiko, mayong bilib ang politiko lugod dyan sa mga araw kaya na stand. Although you want to please them all, pero po ang mga politiko gusto kayan loyalty. Kaya kung tumindog ka sa sarong linya or sa sarong partido, duman na lang ka malugod ka po. Paano itong sige man pero itong mga balimbing ang mga bering tambot. Sige man na garo na batay. Pagkatugdon sa sarong grupo, malayo ka, matugdon sa sarong grupo na naman. Paano yan? Yan ang... Mayong paninindugan niya. Sa bagay partner, dahil mga pwedeng kabos iboto. Pero may papiliun yan. Kaya lang, siyempre, para makuha mo ang tiwala kan mga aspirante. Kaya baga nangyayari, ito bagang may mga loyalist, kaya ikaw baga ng mga loyalist na talagang sinasabing, ini kaya garantisado kong sa kuya ini, sigun yan sa mga politiko, ito talagang aram ninda kung gaano yan magtindog. Kaya yan na lang siguro ang dapat ibuhon man. Ako partner, never ako na mag-baramalyo ka sa kung ano. Yan ang pinagtutubudan ko man. Kung ang sarokang butante ka, pag-abot kan sa ibong iyong aya. Pag-abot naman kan sa rong partido, iyong aya. Dapat kaya. Dapat, ang pinakamagayon, mo. may politiko ako nakaulay, may politiko ako partner nakaulay na mas apresyado kung pangayaan nagsasabi ng totoo. Kisa man Mayroon man ngayon marao, may kanya-kanya itang pagtubod. Pero kaya dapat sabihon na, oy, sir, pasensya na, nakakomiter na ako duman sa ibong. Bako ngayon, ba, tatanguan ka pa, huhuturan. Alam mo kaya, ang kahulugan ka ibang mga gurangan sa politika. Anong kahulugan kang politika para sa hindi? Ayan ka na naman. Ang bunga niya, puputikan ka. Lilibakon ka, rarauton ka, lilibakon ka. Titikasan ka. Masaklap ka. Masaklap ka, kakakanang ka. Ang pagkakita, lilibakon man. Pero may ako sa sarong kapitan. Ano yung man ang sarong kapitan? Dahil kung may mention nun ang pangalan, di ko man sinasabing kapitan sa nagwa. Pero sabi kang kapitan, kada barangay election, dahil siyang kayong nagparang gasto. At kaya ginigibo ka ng partner, nagluluto siya ng pagkakan. Pag inimbitaran niyang mamahaw antes magboto sa iyang harong na magpupaonra as in magkakan, siguradong sa iya yan. So, ang nangyayari sa iya, pero may siyang ka na partner, talagang maski anong ibuhon mo. Pag siyang kandidato. Pag siyang kandidato, maski di siya magpara ko niya. Marami kayang siyempre ini, kapitan na ini. Pero ang tamtaman niya, o itong sukulan niya, pag magkakanya kanino officer kong pamahawan, ano niya ako? Ako man, so pamahawan na pig-offer niya, may gayuma. Ayan yan ang tinatarang ko. Gano'n dahil, manta. Tutugod ka pa sa gayuma sa panahon na ini. Alam mo, Mr. Habana, Lynn, kung di ka nagtutugod pa sa gayuma, aram ko, di sana, mabakal ka na. Hindi man ka baga nagtutugod dyan. Ako man, ang pinagtutugodan ko, ang pinagtutubaran ko, sabi kan sa niya itong pag-iriba sa broadcast dati, kuwarisma. Bagong kuwarisma, karisma. Yan. And ang pinagtutubaran ko ba sa partner, ining ex-appeal.
Ano to? Ex-appeal. Yung sabi mong extra appeal, ang pagkahiling mo lang, kan babae, ini nga yung babae, ini ba kung man naman. Yeah, sabi kay kanina. Ex-appeal nga, Bakong grabe. ex-appeal kundi sex-appeal. Eh, pwede talaga. Doon, ex-appeal or sex-appeal, parehas yan. I mean, so kakaiba pag hilingon mo, bakuman nga. Araw ni Ma'am Kayla. Bakuman nga yung Example, example ko sa iyo ang adminta. Ang adminta kaya, pwera kan maputi siya, magayon kaya siya. Pero, sabi yung talagang naapilan kita sa iya. Pero may makahiling ka man, araw ka na kataid ka dyan ng mga taga sa ibang opisina. May mga maitom-itom lang. Pero magayon man, yan yung naapuntan. Extra appeal. Extra appeal. Ganda ng pasiring na Sabi ba ganun sa Facebook ni Honorable Emmanuel Nonocoiti Alpilor Jr. Maabot ko po matulinong ag mapayapa na eleksyon mga na Mayo 2019. Ako po si Emmanuel Nonocoiti Alpilor Jr. Sabi niya, number 1 sa balota, kaibanan Team 1 Kamsor, Team 1 Iriga. Oo, number 1 pa lang sa balota. Iyo. Ang kalaban niyang sa iyaman siya ng pinsan, number 2 Garo. Gawa man lang siya na naglalaban pa niyo. Basta sa Iriga, Alpilor ang ibubuto ko. Dahil nga ni kaya na torne. Siya torne ba? Dahil ako ngayon, dahil na makakapagbago sa decision ko doon. Sabi kan sarang abogado, dahil ko na lang pangaranan baka maanggot sa kuya. Sabi niya, Don, basta kaya nibubuto ko sa Iriga, sigurado na Alpilor sa mayor. Paano kaya mga tugang, duwang Alpilor ang kandidato sa naman sa pagka-mayor, puro pa Alpilor. Kaya siyempre Alpilor. Pero yan mga tugang, unlike the past elections na makupang computerized, isinusurat ang pangaran, nagsusurat kita. Now, bakuna po pala, shading na kita. Ay, babasahon talang ang mga kandidato, and then, kung siya ang paborito tang ibubuto ta, isi-shade ta. Sabi mo, i-text ko si Regional Director, Lupit mo talaga. Attorney Arnel Escobar, kan PNP Bikol. Chief Superintendent General Regional Attorney Director. Escobar. Ano sabi? Sabi niya, ongoing program ng recognition of PNP recruits. I'm with General De Leon dito sa States. Ayun pa lang sa pwedeng. Ayun na lang. Okay, sir. Thank you for the reply. Mga tugang, permi kitang dahil nakaka-timing na. Pero may busy man daw yan si General. And at the same time, kaya abogado na, General pa, the Regional Director of PNP Bicol, busy man. I welcome pala ni sa tuyang Mr. Kalusugan and Mr. Kabuhayan Marmaraugan. Garo ba kung tugma sa title kang Mr. Kalusugan? Ano man? Maray pa ba ang titulo? Ano? Ano na? Mr. Pogi. No. Grabe ka man. Dahil, okay na yan. Si Sir Tori Matasi kami. Ang padre kaya yan. Anyway, mga tugang 41 minutos sa mga ginigibon reloan na sa tuyang programa. Orasan na 41 minutes right after the 10 in the morning. Today, March 29, the first day of the local campaign period. May nag-text po. Sige. Dati po kami nag-aantabay, Mayor's Office, kan Bula Camariniso. Ay, iyo! Di man ba sa ngayon ninyo mabati si Mayor? Good morning, Mayor Amelita, Madam Migay, Ibasco, todo Ibasco. Yan. Todo sa serbisyo. Todo sa serbisyo, todo sa line-up, and Mayor Ibasco, aram mo, sa enterong ringkunada sa survey, garo malandslide ang kapangganahan kayan parehas sa Nabwa. Aram mo pali kung pirang porsyento, 90%. Ni Madam Ibasco, kay Mayora, ang kalaban niya, pinagbangaan pa. Kanduang kalaban, tatuluan mayoralty candidate. Mutsa na yun. Arayo. Ang pagtubot ka mga taga-Bula, yung Mayor Miguel Ibasco. Yan pa. Bago pala, silent worker kaya si Mayor Miguel, kung dati-dati sa media, nagpapasalamat lang kita sa kumpiyansa niya ipinaabot sa tuya at nagpadala siya ng jingle sa tuya, nag-advertisement siya. Pero sa ibang media na yan, dahil na kaya ako magparapakon yan doon, dahil gusto ko kaya maaraman mismo kan mga taga-Bula. Kaya ngayon nagkaigo ako ng State of the Municipality address. Pero ngayon tamakulit ka mo, Joey, sagpod doon. Ika ngayon, Joey, tapamangkin ko. Pwede na ngayon itong tsaga-tsagaan ining ka. Ayan. So, salamat po, Mayor Migay, na nakulo ng proyekto mo.
tulong award na gaya ang nakuha niya pala partner na may nakaakibat na kunyan mga premyo gikan sa DILG itong Best Child-Friendly Municipality at sin Seal of Good Housekeeping, but sabi yun, marayan pagkapadalagan and good governance. Aram mo Ikaw pag pala yung mga premyo yan na project worth of millions of pesos na Totoo yan. na-implementan na ni Mayor Migay. So, Aram mo ngayon, kung sarong municipal office or sarong munisipyo ma-award ng kansiling kaning obra, may transparent na sa imong yan, paggugubo. transparency ta. Para sa man kagabwa, Seal of Good Housekeeping man si Mayor. Tapos susunod mo Simula. yung mga tamang mga nagsusunod ka sa tamang. Kaya lang si Mayor Del Ngunyan, Proseso. pag nagpapasharing partner sa mga okasyon garo na mumundot na, ako may patapos na. Yung mga ano, Hindi wala na. Hindi na niya ako ninyo kilala. Pero kanya, ako ini-endorse ko ang aking agong na napakabait at magaling magluto, magaling maglaba. Eh, di ba? Gusto ko sabihin, sa Nabuha, si Mayor, bantugan man si Mayor Persimbola, natatao maglaba, magluto, Mag-grocery. Kaming duwa magkaiba. Aday mo aram na ako bagang personal executive assistant kayan dati. Kaya kaming duwa, pag nagpandan si Manimo, si Agong na mag-grocery, grocery man ako, dinadadara ko na siya, mas na pa din. Kaya kung kami man maluto, niya ako pa na lulutuin mo. Iba yan yung recipe. Naka-internet siya. Ayun. Ako ang luto ko, sabi minsan na po, sinukara. Naluto na. Ayan, ay, Paning Noriel, naghahapod. Pa din, pasensya na, naka-live on air ako. Paning Noriel, later on ka maghapod. Naka-live ako, naka-program. Ay, pangyayari. Itong publisher, editor-in-chief, Kansarong Adjaryo, na pinag-kupunya ng taman. Ang Bikulan dyan ngayon, partner. Yaon si sa imong retrato duman. Naka-headlines ka, Joey Habana Lim. Uy, nakulong kitang paraantaba. Yamon, ang sa tuyang news director. Nagantaway si karon ng Mark. Hello, Andy. Morning, Andy. Yamon si Engineer Totoy Hermel Portulo, ang Totoy ko na nagkaroon sa Nabuha. Hello, Totoy Hermel Portulo. And then, ang tugang pangmuhod, sulusulong babaeng tugang kan kongresista ta, na si Konsal, Anti Ali, Portulo Bailon sa Amerika. Pero, hello, regards mo kay Uncle Ramon Antica. Nailing mo niya yung babatiyon ko. Sige. Sabi ni both Teacher Josal Portono, Congresswoman, District of Camarines Sur, Ma'am Jo Portono, Most Outstanding Teacher of the Philippines, Magna Cum Laude, College Scholar, High School Valedictorian, Elementary Valedictorian, bilang maestra, ini ang gusto niya, kada taga-Rinconada, makaka-eskwela, taan may inadalan, may asinsuan. Ayun, talaga Teacher totoo Josal Portono, yan. The key to success, for Congressman, Rinconada area. the key to success is finished education. Ayan. Ito nga ning Alam mo pa rin, sa La Purisima, Oo. suportadong maraming Teacher Josal, Kongman, suportado man siya. Hello pong, naka-live on air. Hello, Congressman. Good morning. We are, baka mapa-interview si Congressman sa ito. Tadaw. Baka mapa-interview sa si Congressman. Kong, pasensya na po kung naka-on air po kami kong. Ulit, kumaka-interview sa si Congressman sa Kultulo. Studio ka na lang. Pala. Dahil mo pala Ikaw pari, talagang mababox out na ka dyan. Mga tugang pasensya na, naka-live view sa kuya. Ang mga Sige, Anjali. Ano ba? napapangalit ako sa iyo, ang mga caller mo, kung bakong mayor, Congressman. Tingin ang magigiling mo Ano ba yan? sa galing kong makul sa iyo mo na ang government mo. Yeah. Grabe pa. Pero mas matindi ako pa din. Mas matindi ilang gigriton ko. Sige na. Coordinator kan media kan ako Bikol Party List. Ayun. Ako Bikol naka-plugin sa tuya. Ayun. Pero mo si Ate CY Dorosan, si Bading CY. Siya pala nagpapalin nito. Siya ang coordinator kaya sa media. Kaya magpalakas-lakas. Dapat pala na permit ang pabation si Ate CY. Kung romdumon mo, pag nasa Kamurawayan ka. Ayan, ang coordinator kan ako Bicol. 1-4-1 po sa balota ang ako Bicol Party List. Ako Bicol, nakatabang na, matabang pa. Yan ang partido kan Bicolan ka. Salamat po. Then pero natatapos inigigriton ko pa rin po. Kaya ako na nag-watching. Oy, nag-watching man ang sarong negosyante kan Iriga, si Brad sa Kanapo, si
June Tueco Jr., itag ko daw. Ayan. Oh, nagwawatching pansarong Brad mo sa ano? Sa itong anong Tao Gama Fee, si Engineer Solomon Monmon. Engineer Solomon Monmon, nag-awatching. Ano nga po sa, kung nabod sa imo hermano, dahil pinakapatid mo, nabod man sa kuya, ano? Otol. Otol doon. Good morning, Otol doon. Seryoso ka, Mara, hindi ko nagsisiras pa rin. Okay lang. Kita magpadi pa. Yung ano pa. Mas nakakadakul ka na. Pero Tahan padi ko, padi mo man. Hindi man eh. Pagtawa na ako ng tennis, ang kabangang sa walang. Kasi ito sana ko mangirit ka kan may iling mo. Tinumbanan bagaw sa lubot. Tumuran bagaw. Ayun. Bawal yan tanahon. Dahil yung mga yan. Sa Facebook, Mapapagalit ka lang ka ng picture na niyo. Pailit mo sa Facebook Live. May tinumbanan sa lubot kasi. May tinumbanan po sa lubot. Ayan, sumikadan, kansarong Hoben. Itong medyo pasaway man na kalaban niya. Talsik ano. Tumuran bagaw. Gano'n na iman yan sa personal dapat gibuhon. Mga karton sa naman. Pero dahil mo na, hiligi ko kanyan, panisigaw si Incredible Hulk, saka nagkalaban itong kunyan niya. Nagtugtukan si Incredible Hulk, si kunyan. Pinandukan na ni Presidente. Duterte. Ito bisa naman na napag-uunasan naman ay si Senador Trillanes. Grabe ito. Yan baga alam kaya ang social media mo yan, mga tugang effective sa mga argay ng campaign period. Pero po, dapat i-evaluate man po giraray niya ito. Dahil po kita gabos magtubod sa mga social media accounts na mga pinapaluwas, na iguanin mga panraraot. Pag mga panraraot na sa mga kandidato, maski sisay pa man yan, nanindo basahon, magdangog na lang kamo sa programa ming Bikol Connection, talig di po, mayo kami nin fake news digdi, mayo kami din makaraot sa mga kandidato. Ito lang mga totoo. Na kita digdi may papakaraot, babatikos sa mga kandidato personal. Duman lang sa mga issue, kami mga tugang natukar, ninulitayan po ang dapat sa naman bilang mga media men or media personalities na ngunya na panahon, plays a vital role sa mga pag-informal sa mga constituentes na mga botante. Dahil po i-mislead ang mga kababayan niya to sa mga saralang informasyon. Dapat po itong makatotohanan and totoo. Nag-message ba kasi Jonalyn, pamangkin pala ni Ate Maribaldo sa Quadrante. Niya nagdi, ate nga din ko na ate ka namin, board member Marie Quadrante. Ika ang board member ko, sabi ni Jonalyn, ika ang good luck nga yan, Ninang. Ninang na inaanak na pamangkin pa. Anwang Timang Kamso, Marie Baldo sa Quadrante. For board member, 5th District Cover. Okay po, thank you so much. Ayan, so dahil, partner, mga friends mo yan? Puro kandidato ang mga friends mo, Aram mo, partner, sa emo, puro nyo sa emo mga... Kung mga kandidato, ang mga friend mo, mga kandidato ako pa rin, ang mga friends ko, mga TFC. Mga TFC. Araw na Uncle Henry ko na sarong veteran ng nurse, head nurse sa surgical ward sa sarong sikat na hospital sa Amerika, nagwa-watching. Si Paringin sa New York, nagwa-watching. Palihon mo naman pati. Naka-record na sa mga sponsor ninyo pali ko. O uning pinsan mo, nagwa-watching. Pinsan na Elmer, Rizalo, kumusta ka dyan? Pati, ganun na sa Kumarawayan ka, Perni. Dahil nalilingawan mo na sa imong padabang RPN. Ang palihon mong doon. Ayan, ganun pa sa fresh from Vietnam and Malaysia. Ano lamang pinsan pa sa lubong mo ka na mo? Daman pa sa kita Vietnamese noodles. Ayun Saka itong ano niya. Kan ako palihaling baka sabi kayo nagsasabi-sabi na yung paling doon. Kan ako palihaling abroad, binaranta ka, monitor na radyo, na iba pa ng headset. Ikangon yan, Pero sa ino-obligar ko. Pero Ray-Ban ang itatao sa emo. Ray-Ban. Wapo ka nga kaya. Ining salming ko pa rin, reading class ini saka, pero bako ining progressive. Pero ang Ray-Ban ni pinsan na pwedeng regalo sa emo. Mamahalo niya. So, partner, 7 minutes more to go. Araw na kita, partner. Ilaw ka na sa ibatang ibatang mga commercial, mga tugang,
sa pangaran po kan mga sponsors kan sa muyang programa, liwat po at pag-saludar mi sa gabos ng mga aspirante na mga kandidato sa lokal na posisyon, pag mawat niya to, na sana po maging kung ano ang pagpuon na marhay, kan kampanya, sagot po sana dagos na maging matawasay, matuninong, and may the best candidate win the election. Yan ang parang pangadyunta. And so matotal ang gabos na boss digdi, ang bosses kan banuan ang mga elektorado niya to kan bilog na nasyon. Huwag mong sabihin, dahil kita matakot sa mga kandidato, ang matakot ang mga kandidato sa mga botante. Correct. Ngayon nataunin ko din. Talaga. Ano dapat sibong kan mga Pero, kandidato? Makiulay lang, makiulay. ang literal na matakot. So bako man, ang kinakaiwanan kaya sa pagbuhay-buhay sa lambang sa tuya, bakong takot? Respeto. Respeto lang. Irespetar po nindoan sa inyong mga kalaban, irespetar man nindoan sa inyong mga supporters, at supporters kan sa inyong kalaban. Yan man sana importante ta. Ini pong election mga tugang, kung yan man lang ini, nalipas sana ini, and ang Pilipinas nga ni kaya, sobra sa election, every 3 years, dapat every 5 years na sana. Dapat kaya gibo nung 5 years naman. May sana kapag kita na maging senador, okay na yan, gigibuhon tayo. Anyway, partner Joey, salamat po mga tugang. Hindi po si Joey Abano din, salamat kasi sa inyong pagkatabay. Aga, the same time, the same station. Sa agang, Sabado Ayun, sa aga. aga. Sabado. Ay, parang Lunes na kita. Lunes na, Lunes. Mga tugang, ako ang igwa sa aga. At tabayanan po nito ang programa ko, 7 to 8 in the morning. Sa aga po yan, and Ronda Barata sa Sabado. Joey, paingalo sa aga. Mabalik kami Lunes sa Bikol Connection. Sa pangaran kanina sa muyang mga sponsors, si Mr. and Mrs. Dino and Cheryl Loares, at San Francisco, California, USA. Daon man po Mr. and Mrs. Dan and Selby Esparas, kan California, man Graray, and then Vice Mayor Marisa Militario House. Sal Fortuno and Teacher Joe Fortuno. Mapalos po sa Hindu Kapos, inis karon ng Dunugo. Nagpapalat po siyempre permanent pagpangaji. Na sana po dagos kitang bindisyonan kan sa tuyang mahal na kagurangan. Ngayon, grasya sa pangural daw niya itong pagkabuhay. Grasya ng pagkaminurutan sa lambang pamilya. Siring man, grasya sa marhay na salud sa lambang sarap sa tuya. I love you all po. Sa kapos na Facebook live viewers ko, salamat sa Indo. Kamuan sa muyang boss. Kamuan sa muyang mga hinahangaan, mga parantapay, kan Radyo Ronda, Iriga, Mabalos. I love you all. Bye-bye. May napinsan ka na po. Lugar na sa